Bay bro, tini ang norok bay kaisa kok share khainai. Hamzak matamo. Hamzak matamo. Tangi sengsar ro borok hamzak ma asuk crisis hainukjak. Tangi sengsani borok ni thani asuk hamzak ma gri ngui dong ngui pai phaireruk. Kisilo ang aboni yafang nai tugi nai kangke hamzak ma abongka Kristo se. Kristo no se hamzak nai kiri kangke hamzak male borok thani borok ni phaise nai ba. Abon bagai Kristo bo asuk sakpang borok ni bagai crucify khlaika. Phiaba borok rok abono moi loria. Abon bagai no borok rok baksa saimia Kristo busu borok no hamzak. Ke a hamzak mano saimia ni bagai sembo hamzak mano moi lorina ringya. Abon bagai hamzak ma gurui ngai thango.